man. That is it. A video, we have video, you know. Go on, man, eh. Yeah, video and drive, man. Yuh wanna stop mash up too, bro. Mash up. Bad. DK mash up. Yo, how many backside I go there? That's like you got, you know, British Niles. Then we nah get back in country now. No. We are gas station. Gas station. Watch out. It been up. Watch out. You like Watch out. Oh, gas station on there, so again. Ah, wait. This there have a roof? Yeah, you go. No. Yeah, it come. It had a roof. Oh, you see, like, this a roof over here, so get jealous and go over Texaco. A that, you know? Oh. Hey, go round, go round, go round, go round, go round, go round. Cut down the window a little bit there, Sergeant. That's why I'm gonna fuck you. Look, look, go on down there, sir. Hold on, I wonder if a roof lift up. No, a gas station roof lift up and go over there, sir, no? Mash up over there, sir. See, gas station roof lift up and go over there, sir. Mash up. You see it? Yeah. Mash up. So a lift up and go over BK, yeah. The KFC sitting there, sir. See there, see, and it come out of the ground. Me? Yeah. You can imagine that there? What a sight. Come out of the ground, lift up and go over BK. God know. Mighty God. Right, grab and go. Watch out. Pump blow out. Pumps down. No gas. It's a, hold on there. It's a building that's from trees. More fi fruit trees. You see how wicked this thing. Try bar, we like it top gone too. Mighty God. Wah gwaan, boss? Wah gwaan? Mi deh, mi deh. Place a roof gone too. Hurry, hurry, this a gone. The whole of Savannah mash up. Alright, Sarge, work the video from front. It's still a record, you know. Eh. Talk, man, narrate, narrate. Yeah. We can narrate. No problem, no. This is Benny's Bay reporting for number three, three News. Yes. Sav-la-Mar, the desecrated, severely damaged. Wicked gal Melissa. Yo, they put up Alice one night, you know.